Ia, e ia te au le agaga fiafia e toe faatalofa atu ai i le faafofogaaga a si o tatou atunuu pele, ia aemaise o paaga lauloa Bay Global Networks, ia o lo o faaaogaina pea lenei tautua i aso uma, faifaipea i lea aso ma lea aso o le vaiaso. Faatalofa atu ai i le Suafa Manumalo o Iesu Keriso, ia i lenei foi aso Gafua ae usi mai loa lau faafofoga, ia o se faaopoopoga lenei o tatou tala mai Samoa, ia e pei ona masani ai, ia ua tuufaatasia ia e lau auaunaga. O le tala muamua o le taeao nei lea na faatoa tulai ai i luma o le Faamasinoga Maualuga le alii o Visesio Kamilo, o se tama e 44 tausaga le matua, e tali moliaga o le fasi o tagata faamoemoeina ma le fasi o tagata paivalea e pei ona molia ai e le itu a leoleo. I faamaumauga a le Faamasinoga o lo o faaalia ai, o le aso 24 o le masina ua mavae o Oketopa, na tuuaia ai le faaooina e Visesio o ni manuaga tuga ia Lolesio Siliato i Palisi e faaaogaina ai se uamea, lea na mafua ai ona oo le maliu ia te ia i lea lava aso. E le i ai se loia na tulai mo Visesio i le taimi na faatoa tulai ai o ia i luma o le Faamasinoga Maualuga i le taeao nei, ma o le mafuaaga lea na fesiligia ai o ia e le Afioga i le Faamasino ia Fepuleai Amperosa Roma pe finagalo e saili se loia e tulai mo ia, lea na ia malie i ai. Na talosagaina e Visesio se loia e totogi e le Malo e fesoasoani mo lana mataupu, lea na toe tolopoa ai e le Afioga i le Faamasino ia Fepuleai lenei mataupu e toe fofogaina i le aso 22 o le masina lenei, se i saili e se e le Resitala se loia e totogi e le Malo e tulai mo le ua molia. O lo o taofia pea lenei alii se i aulia le vaiaso fou e tulai faatasi ai ma se loia o le a filifilia e le Resitara e finauina lana mataupu ma faia ai se talosaga pe mafai ona tatala o ia i tua. O nisi o tala o le aso lea na faatoa tuuina mai ai se faaiuga tusitusia aloaia a le Faamasinoga Maualuga e tusa le mataupu e pei ona tagi ai le Vaega Faaupufai a le HRPP faapea faipule e toa-18 o lenei Vaega Faaupufai e pei ona filifilia e o latou itumalo, peitai e le i mafai ona taliaina ona ulufale i le Palemene e le Afioga i le i le Afioga i le Fofoga Fetalai. O lenei mataupu e pei ona faatautaia se iloiloga faatopetope le Faamasinoga i le aso 17 o Setema o le tausaga nei, i le tagi a faipule nei e faasaga i le Afioga i le Fofoga Fetalai o le Palemene ia Papaliilio Taeuma Tepaau. Na faamamafa mai ai se faaiuga a le Afioga i le Faamasino Sili ia Satiusi Mativa Perese e faapea, faapea ai Afioga i Tamaitai Faamasino ia Tologata Tafaoimalo Leilani Tuala Warren ma le Afioga ia Niava Matatuatagaloa. I le taua tele o le manatua e le Fofoga Fetalai o faipule nei, ua maea ona palotaina ma filifilia e o latou itumalo, ma ua taua foi i latou o faipule o le Maota, ma e tatau ai ona faataga i latou ona ulufale i le Palemene. Peitai, e le mafai ona palota pe lagona so latou leo i le taimi o fonotaga seia vagana lava ua maea ona faatautoina aloaia e avea ma faipule a le Palemene o Samoa. I lenei faaiuga tusitusia e pei ona maea tapenaina i le Aso Faraile o le vaiaso ua mavae le aso 12 o Novema, o lo o taua ai le finau mai o le itu tetee po o le Afioga i le Fofoga Fetalai, mafuaaga na afua ai ona le taliaina faipule nei e 18 a le Vaega Faaupufai a le HRPP i le Palemene, ona o lo o tetee i fuafuaga ua mavae ona faataatia mai e le faigamalo fou, aemaise ai o le Fofoga Fetalai. I le taliina la o vaega nei e pei ona finau mai ai le itu tetee po o le Fofoga Fetalai, na fai ai se faasilasilaga aloaia a le Faamasinoga i le aso 16 o Setema e faapea, e tusa ai o le Vaega 61 o le Faavae, e tatau ai ona faatautaia le faatautoina o sui usufono uma o le Palemene a o le i nofoia o latou nofoa i le Maota Fono. O lo o faaalia ai o i latou e pei ona tagi i lenei mataupu, o sui faipule o le Palemene o Samoa i lalo o le Vaega 44 o le Faavae, ma e tatau i le itu tali po o le Fofoga Fetalai ona faatino lona tiute o le faatautaia o faatautoga i lalo o le Vaega o Tulafono Tumau o le Maota 14. O lo o faaalia foi lenei faasilasilaga mai le Faamasinoga, e tatau i le itu tali ona uia vaega taua nei ona O ona matafaioi ia ina ia faamaliaina ai le Vaega 61 o le Faavae o le Malo Tutoatasi o Samoa. O lenei faatautoga e pei ona silafia e le mamalu o le au faafofoga, lea na faatautaia lava i le aso 18 o le masina o Setema, e pei ona faatinoina e le Fofoga Fetalai ia Papali'ili'o Taʻeumasepau mo faipule uma nei e 18 a le HRPP e pei ona finauina lenei mataupu i luma o le Faamasinoga. A o faagasolo ai pea le faamanatuina ma le patipatia e tamaitai tuai uma o le Kolisi o Santa Maria i Vaimoso, o le atoaga o le 65 tausaga talu ona faavaeina lenei kolisi. O le vaiaso ua mavae lea na faatautaia ai e vaega e 10 e pei ona vaevaeina ai nei tamaitai tuai ia ni galuega alofa mo le mamalu lautele o le atunuu, aemaise lava i faalapotopotoga o lo o faia galuega fesoasoani mo tagata lautele. O nei vaega e 10 o lo o vaevaeina ai tamaitai tuai uma o le laumua e fua i luga o le tausaga na faatoa ulufale ai i le kolisi ma e vaevae i lanu e pei ona pasia e le Komiti. E pei ona silafia, o le lua vaiaso ua mavae lea na tatalaina aloaia ai le patipatiga o lenei faamoemoe taua e ala i se misasa na faatautaia i Mulivai ma sosoo ai ma se toanai tele sa faatinoina lava i le laumua i Vaimoso. Ae o le vaiaso ua mavae lea na faatino ai loa galuega alofa a vaega taitasi e pei ona filifili lava e latou nofoaga e faia ai. O le vaega muamua po o le lanu violet na faaigoaina o Sister Emerentiana na faapea ona latou asiasia le nofoaga a le afioga Afioga i Monike i Vailima e faamama le lotoa ma tuuina atu vaega e faaaoga mo fesoasoani muamua po o first aid kits i afioga i tamaitai sa. O le vaega lona lua po o le lanu piriniki o se latou asiasiga na faatino lea i le potu o lo o taofia ai fanau iti i le falemai tele i Motootua. Lea o lo o fuafua mo le aso 27 o le masina lenei. O le vaega lona tolu o le lanu moli lea na o latou asiasia nai fanau o lo o tausia le lotoa o le toomaga ma tuuina atu ai meaalofa e ala i lavalava o mea taumafa ma mafuta atu ia i latou. O le kulupu lona fa o le lanu siliva lea na faia se latou poloketi taua o se totoga laau e faipaaga ai ma le Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma Siosiomaga e ala lea i le faasao i Tuanaimato ma e 200 laau toto na mafai ona latou totoina. O le vaega lona lima o le lanu meamata sa latou faamamaina le lotoa a le aoga i Vaimoso ma toe vali atoa le vaega o lo o i ai potu aoga a le Pulega ma faiaoga aemaise o moega fou mo le potu ma'i a le laumua. O le vaega ono po o le lanu mumu a latou fuafua e asiasi atu i le toese mo tamaitai pagota o lo o taofia ai i Tanumalala ma tuuina atu foi i ai ni meaalofa mo i latou. O le vaega lona fitu po o le lanu enaena na o latou asiasia le maota o tagata matutua i Mapuifagalele ma o latou faamamaina uma ai le lotoa ma ofoina atu se foai o mea taumafa ma vaega uma e manaomia e nai tinā ma tamā matutua. O le lona valu, o le lanu samasama na o latou asiasia le maota o tamaitai sa malōlō i Samoa Samoa i Vailoa Faleata lea na mafai ona latou ofoina atu ai ni mea taumafa ae faasilisili ai O le talosaga e ala i se ea malūlū lea na faatinoina lava e lea vaega mo afioga i tamaitai sa o le nofoaga. O le lona iva, o le lanu maroon sa o latou faamamaina le fanua tanu a le Ekalesia Katoliko i Moamoa ma toe vali maa faamanatu o tuugamau o lo o i ai o le toatele o i latou uma na ofo o latou soifua e talai ai le talalelei mo le Ekalesia. Ma le vaega lona 10, o le lanu moana lea ua latou fuafua e asiasia le aoga a fanau o le loto taumafai. O le tala mulimuli ua toe tolopoa le Faamasinoga Maualuga le mataupu faasaga i se alii o lo o molia le moliaga o le faaoolima i se tamaitai e 18 tausaga le matua ma le faamoemoe e faatino ia te ia ni amioga mataga. O le alii loia o Leiatau o le Sa, Jerry Branch, lea ua tofia e avea ma loia e totogi e le Malo e finauina le mataupu a le susuga ia Tui Sa'u i luma o le Faamasinoga. I faamaumauga o le Faamasinoga e tusa lenei mataupu o lo o faaalia ai, o le aso 12 o le masina ua mavae, o lo o tuuaia ai le faaoolima o le alii o Tui i le teine itiiti na aafia ma faamoemoe e faatino ai ni uiga mataga tau feusuaiga se i tulou ia te ia. Na talosaga ai le susuga i le alii loia ia Leiataualesa le Faamasinoga mo ni nai vaiaso e tuuina atu ina ia maua ai se la feutagaiga ma le alii o lo o molia e tusa ai o moliaga ua faia e le itu a leoleo. Na talia e le Afioga i le Alii Faamasino ia Fepuleai Amperoso Roma ia le talosaga a le alii loia ma toe tolopo ai le fofogaina o lenei mataupu mo le aso 29 o le masina lava lenei o Novema e tali ai le alii o lo o molia i moliaga ua faia e faasaga ia te ia. Ia, le faafofogaaga a le atunuu aemaise o nai a tatou paaga, Ia o se taumafaiga lena e ala i se otootoga o mea o lo o tutupu foi i le amataga o lenei vaiaso, ia ma le savalivali atu ai ia i le faaauauina ia o lenei foi vaiaso tau faaiuiu o le masina o Novema. Ia faamalo lava le tapuai, ia a tatou toe fetapa'i lava i le taimi lava lenei i le aso a taeao, po o a foi nisi mea o le a faapea ona tutupu. Ae mo le taimi nei, faamanuia le Atua i lau faasausauga. Faasoifua ia.